Da ni dod ar draws teuluoedd weithiau sy'n gallu siarad Cymraeg, ond maen nhw'n dewis siarad Saesneg fel teulu ac yn anfon eu plant i ysgol Saesneg. Dwi'n teimlo bod angen gofyn cwestiynau a meddwl yn ofalus ynglyn â be maen nhw'n wneud, achos yn aml mae plant eisiau efelychu be mae rhieni wneud neu be mae oedolion yn wneud. Beth bynnag mae oedolion yn wneud, mae plant yn mynd i copïo. Felly, os ydym ni yn annog plant i gael addysg drwy gyfrwng y Gymraeg, be di'n disgwyliadau ni yn y pen pella? Ydym ni eisiau ein plant ni ddefnyddio'r Gymraeg, neu ydym ni jyst eisiau ein plant ni dysgu pethau yn y Gymraeg yn unig? Os ydy hi'n ddymuniad i ni i'r plant ddefnyddio'r Gymraeg pan maen nhw'n oedolion, yn y gweithle, efo'u teuluoedd pan maen nhw'n tyfu fyny, mae rhaid i ni fel oedolion dangos esiampl.